Tan wénten ri pantaran, yan tan karna biak tetanan jaya pejah ring pancaka dita. Majanten sampun. Yén nénten Ida Sang Karna, Ida Sang Arjuna pacang masin sida ring pancaka dita. Apan keda masih Kang Karna. Nakula, Karna Ida, hai. Déwa, Déwa Sangkara. Aparan lepas Nakula. Tukang kan. Adi leben Nakula. Iya Nakula pejah. Iya di Nakula mati lanas. Bayak telas aliu sampan di mana. Majanten betlah. Sira ada mati tuan kabeh. Bayak te kita muah. Menget lawan kang sanak te. Apan sama-sama pinaka putra dan kang diakuni. Ah, muin. Cara sengake kokokan lah ngelipetin tai. Iya, tanah ke mungkin dia, Mas Beton. Lina Sang Panca Pandawa. Yan muah kita samana. Yan muin kita, ida. Pecat ida. Nomor 2 sama nomor 3. Tuh, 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 tuh. Nih, ané madan apa dan peringatan pertama, sing ada untuk peringatan ketiga, peringatan dua terakhir. Tuh, karena salah gede nanti. Sangkalange ila-ila ngalih bantuan. Aduh gitu. Satu bantuané neranang nyakitin. Oh, bantuan pertama karena umur. Iya, bahan bantuan ada nyakitin. Nomor 2, bantuan masan-masan gitu nih. Tuh, tuh, tuh. Anak inak bertanya, nyak, nyak kayak gitu. Banget angklung. Banget bantuan amuné. Sing nanti semenek. Nyak apa kusanggah. Pati kacu dengan anak itu. Tuh, sira anak perih. Sira anak perih. Dia jana belok kadang-kadang nak duweg bareng tuh, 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 tuh. Juangina masih. Saking anak kuangan di tengah jadiu. Cara kunyungé lembak kuang-kuang gitu. Nganti gegendongan bener. Nganti gegendongan. Sakéwala yén sing jadi kata nah, ini saking ikhlas. Tiang aturang muni. Jalan nak Jepang, karman tiangé melah, idam ya. Sing dia melah karmané, nah, terima kasih. Gitu. Malah tas. Ritatkala asapunika. Durusang, durusang, mangkin sampun kiri wengi. Durusang, durusang, durusang. Ari Tanan Jaya. Nah, adi, adi Juwarna. Tanane hangmit di kangkakan Prabu Darmawangsa. Sing ada né ngebag, sing ada ané ngemit, ngaraksa ida. Yang kaput, nah, yén idang lantas kejuk olih Ida Sang Kurawa. Tan uyatan kita kasoring rananga, majanten ida kalah di payudan. Matangian siapa kari sida saksana Marep raga lawan Kang Kardi. Man nyén sané kantun. Inggih mrasidayang ngarepin Ida Sang Karna maperang ritatkala wengi takaring putranta Gatotkaca lianan ring Ida Sang Gatotkaca. Punika té wanginan durusang mawali nikain Ida Sang Gatotkaca. Iya. Irika wirang rwa tuas ikang kami. Yan winéh akna diatmaja hangrok ri kala wengi, tan sida hingetang kuéh ikang kasati Korawa pejah déné. Aduh, niki wau bimbang raga Paramacaya. Yan tangayang Ida Sang Gatotkaca ngamuk ritatkala wengi majanten sampun nénten prasida kailangin ksatria Korawané sida olih Ida Sang Gatotkaca. Yan lilepas ikang konta. Inggih yén tiwakang senjata kontané né. Yan wantah ada. Inggih yadiastun ja nénten natunin batas bérén manten. Pejah diatmaja. Majanten sida Ida Sang Gatotkaca. Tatapin karna tan sida mamejahan Dananjaya. Sakéwanten Paramacaya nénten sampun mrasida. Inggih nyedayang Ida Sang Gatotkaca. Matangyan saksana wirang rwa tuas mangan-angan tan sida mamejahan Dananjaya. Ah, jani lali sing ada ampun. Yan muah kita tan mamejahan diatmaja. Yén jani ja buin sing nyedayang Ida Sang Gatotkaca, buin jani déwané. Sakatah ané ngresusin pikayunan niré, Ida wéh lakar nyedayang. Biak telinyok, bobak itu. Ayu muah, madeg ratu ring awak. Sud! Pecat anak ibu genderi Déwa Dadi Raja Déwa Negara. Matangyan saksana. Katon. Nah, né jani lakar tingalin. Wah, inuman-uman kang Prabu Korawa. Tingalin asah asih masih paras parupa sarpana lawan kang Pandawa. Ada niki ya, oh ya. Pertama ampun kaparicida. Kaping kalih lebih keras niki. Kabaos Palungguh Ratu sampun asah asih masih. Cihna Palungguh Ratu kari blegbegan kadi. Kabaos bobang sajeroning janji kadi. Apan satya wacana karna. Sirih Palungguh Ratu satya wacana. Bakti lawan Kang Prabu. Nggih, bakti ring Ida Prabu Korawa. Apa pun winana yatanan ri lumaksana. Napi ja sané kanikayang durus sampun marginin. Iya pan weruh karna pajah dadi Kang Dananjaya Sangsana. Riantukan puniki ampun tepasang. Majanten sida paling sida. Yén ten bénjang malih jebos. Olih Ida Sang Arjuna. Iya pun samangkana matur saranang bakti. Batara Indra. 18 asih lawan Kang Dananjaya. Muah. Ada gedé. Ada ngeling. Sing dengkek. Dengkek curing. Ida Sang Bima. Aduh. Sing ngodak-ngodak sedih Idané sungsut. Ida Prabu Kresna. Nah, anak batas ikan dengan kebangan di madang ledang paling apa adané ritatkala kadukitan. Suwiré? Suwiré ané madan pengorbanan, ané madan janji pasti ada pengorbanan. Daripada Ida Sang Arjuna sengkala, jak makejang ada kemasin sengkala. Lebih baik korban abesik. Ida Sang Bima ané korbananga. Ida Sang Bima ané korban. Menetes. Ditu lantas tingah beli. Ida Sang Karna nunas lugra mangda wénten supir utawi sarati. Ring Ida Prabu Korawa. Ring Ida Prabu Korawa suwiré. Ida Sang Kresna dados supir Ida Sang Arjuna. Yadiastun sing bareng perang. Lantas, suba ané madan sepakat di Korawa. Sepakat Ida Prabu Salya dadi kusir. Sakéwala Ida Prabu Salya. Tiang nyak dadi kusir padahal dong tegehan pada. Sakéwala apa ja? Inggih pangandikan jaya pang tutang ring Ida Sang Karna. Oh, suwiré meled Ida Sang Karna mangda Ida Sang Prabu Salya dadi kusir. Kayun. Kayun. Buina Ida Sang Karna taén dingeh beli. Kena sapa olih Ida Bagawan Brahma Baksu. Ritatkala nénten katrima dados sisian Ida Bagawan Drona, suwiré Ida Bagawan Drona suba madrebé sisia Ida Sang Korawa Pandawa. Ngaku Brahmana. Tuh lantas. Cening Sang Karna ngaku Brahmana. Buin pidan ya. Idewa mayuda apang sakadi pikayunan Sang Brahmana. Ané sing kayun mayuda, sing kayun ané madan ingsa karma. Madak, apang sap Idewa tekén ané madan japa mantra. Danur Dara Sastra. Danur Dara Sastra. Nomor dua. Suwiré salit tampi Ida Sang Karna, adi lemun Ida Bagawan Rama Parasu bui matianga. Wih, terus apa? Buin pidan Ida mayuda ajak tos. Ané madan satu titiang, madak pangkel dan lokal Ida nafsi. Wih, wih, timpi-timpi. Ané madan sapané? Nah, kéto kapi indik Ida Sang Karna. Lautang, dumadak selamat Ida Sang. Benekang, benekang, beneran dari minggot. Baik. Karena ada sengak jadi astun sing bisa makawin tadi mah. Utpati stiti linaning dadi. Ya, no. Lahir, hidup, dan meninggal semua makhluk hidup. Kita té karena nika. Wantah Ida sané ngawinang. Ah, sing ada gitu, Ot. Tuh terlalu pasrah adané. Adi pasrah, man. Awaké natan ninga. Luih karma lawan Widi. Kéngkén tuh. Kriya usaha sama dan sebangun ring tuduh di Sang Hyang Widi. Yén lan tuduh logén sing berusaha, alih tau istilah. Itu masih yén usaha, sing ada ané madan apa dan tuduh. Bareng kadang berhasil, ada dan duduk buin down, down, down. Tuh dua dalam. Tuh, kerajaan. Lautang, lautang, lautang. Buina Ida Sang Prabu Kresna Gubernur. Prabu Salya. Wus katon tengah dalam yan lepas biakta pekat ikang tengah ikang tanam jaya. Ada. Raden Prabu Salya. Puniki sané mangkin tiwakang titiang senjata titiang. Pastika ngawi pat kantan Ida Sang Nakula. Ayu Prabu Karna. Mengluhur. Aduh, sampunang, sampunang, numun. Menawi nika beduran, yén lepas tan yatan tan mangan ikang kan. Yén lepas punika majanten ten keni. Sang mangkana juga sapisanan. Cakra siantanani kakelu, kakamring hahat, ari kala lupa, kabeh lan kang japa matra. Iya. Tangan jaya. Sifat tangan. Dene kang Prabu Salya. Ya, tangan, tangan. Ada. Ida Prabu Salya mangwangsit antuk tangan. Ya kan? Berarti untul. Untul. Wih, tuh madan apa adan ento? Inganing maurip. Tuh, ané madan ganti, amun sing ganti, Ida Prabu Salya, ingat, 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 ingat. Oh, sing ingat mata. Sing, tuli nang untul bedik. Ini ke mahkota dalam saya. Kepulung bunyi jadi kan. Sang Arjuna kapaica olih Betara Siwa makaburan. Wih, mana lantas? Ditu lantas Ida Prabu Angger Sirih asal niwakang senjata rusak. Buina semakin gibrasane ngelem buin nalem-naleman kleb Danokari. Aduh, Prabu Kresna, Palungguh Ratu dados juri sareng